ก็ขอนะครับ ประสานพวกเราผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับ อดใจรอนิดนึง พอดีว่าเราจะต้องมีการสู่ขวัญด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่เรายังรอนะครับ ยังรอลุงที่จะมาสู่ขวัญด้วยนะครับ เด็กอาจจะร้องนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกท่าน ขอเชิญผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่สมพรมาทางนี้นิดนึงนะครับ พอดีว่าตามประเพณีของชาวม้งของเราก็คือว่าทุกปีนะครับ ทุกปีก็จะต้องมีการสู่ขวัญหรือว่าเรียกขวัญนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเข้าสู่พิธีเรียกขวัญของพี่น้องนะครับ ทั้งหมดในบ้านแสงงาม แล้วก็รวมทั้งผู้นำนะครับ ทุกท่านที่มาในตรงนี้ด้วยนะครับ จะเรียกขวัญทุกคนก่อนนะครับ แล้วก็จะดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะครับ ตามประเพณีแล้วนะครับ ปีใหม่ของแต่ละปีจะต้องมีการเรียกขวัญนะครับ ตามที่เคยทำมานะครับ เรียกขวัญ Zoo siab hnub no, xyoo los siab tuaj lub zej lub zos. Peb lub zej lub zos los yog peb cov niam cov txiv tus hlob tus yau, ua li lawv hais tus dab tsis muaj txiv muaj nkawm los yog txhob tu siab, xyoo laus tas los xyoo siab tuaj. Peb txiv zej txiv zos txiv tub Nyiaj Npis yog peb tus coj, nws muaj ib khub qaib thiab ib co qe los hu tag nrho. Cov muaj txiv muaj nkawm los yog cov tsis muaj los txhob tu siab na, yuav hu nej sawv daws tag nrho tib si. Tej kwv tij neej tsa, nej txhob xav li cas vim tias peb lub zej lub zos mas me me, hnub no peb nyuam qhuav tau ib tug los coj peb zoo siab, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, xyoo tshiab tshiab. Es kuv yog, nim no ua li luag hais, kuv yog ib tug laus, kuv yuav hu peb sawv daws plig, hu tau li cas los sawv daws zam lub txim pub na. Hnub no tsuam zoo, hnub hmo no tsuam zoo nyob, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces muaj niam muaj txiv muaj qaib muaj qib los nqees ntsuj nqees mab, nqees ib tsev 20 leej ho ib cuaj 20 tug, lub zej kuj lub zos leej hlob dhau leej yau, ntsuj niam dhau ntsuj txiv, ntsuj tub dhau ntsuj kiv, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces muaj qaib muaj qib ua nqaij kuj ua hno. Ncho li lub hub muaj qaib muaj qib ua nqaij kuj ua hno, ncho li lub tog ces txhob tu siab nrog xyoo los mus, cia li sawv tsees rov hlo los. Hnub no peb tau niam tau txiv, muaj tub coj tus los ua niam ua txiv los kav peb leej peb xeem peb ib cuab kwv tij ho ib cuab mus neej tsa. Cia li rov hlo los rau nrog xyoo tshiab nyob mus ib txhiab, dim tsiaj thiaj tau noj, qab tsiaj thiaj tau haus. Cia li sawv tsees rov hlo los txog so mus rau nram mas nram sua, niam mas niam sua xyoo. Xyoo no mus yog peb xyoo peb Hmoob xyoo, ces cia li rov hlo los hnub no muaj qaib muaj qe ua nqaij ua hno, ncho li lus hu yuav los rau peb thawj rooj nqaij zaum thawj rooj hno los yog peb Hmoob lub hauv rooj hos, los hais peb Hmoob lub hauv lus, cia li rov hlo los txog tu siav mus ua nkauj ua nraug, tus poj dab poj ntsuam los txhob tu siab. Muaj niam muaj txiv xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ces muaj qaib muaj qe ua nqaij ua hno hu leej hlob dhau leej yau, txhob tu siab mus tu sau ces cia li rov hlo los. Hnub no tsuas yog hnub dawb, hmo no tsuas yog hmo huv, hnub no tsuas yog hnub nqeeb, hmo no tsuas yog hmo tos. Leej hlob los ces leej hlob coj leej yau, ntsuj kwv los coj ntsuj txiv, ntsuj vib los coj ntsuj ncau, ces cia li rov hlo los rau hauv vaj nyob mus ib txhiab tsis ntshaw luag noj ho los hauv tsev mus tsis ntshaw.